Hello, Elsie. Ciamar a tha sibh? Tha mi gu math, a Mhàrtainn. A bheil thu fhèin gu dòigheil? Tha. Seo Alice, caraid dha mo mham. Alice, seo Elsie, an nàbaidh againn. Hello, Elsie. Tha mi toilichte coinneachadh ribh. Hello, Alice. A bheil thu ag obair còmhla ri Màiri? Chan eil, 's e tidsear a th' annam. Ò, a bheil thu nad thidsear anns an sgoil aig Màrtainn? Chan eil, tha mi nam thidsear anns an àrd-sgoil. Tha Alice a' teagasg ceòl. Tha i a' dol a thoirt leasanan dhomh. Ò, nach eil sin math? 'S toil le Elsie ceòl. Tha i math air seinn. A Mhàrtainn. Am bi sibh a' seinn? Ò, 's toil leam ceòl, ach chan e tidsear no neach-ciùil a th' annam, 's e obraiche sòisealta a bh' annam. Chan eil mi ag obair a-nise. A bheil sibh gam fhaicinn? 'S e cluicheadair ball-coise a th' annam. A Mhàrtainn, bi faiceallach. A bheil thu gam chluinntinn? A bheil sibh gam fhaicinn? 'S e rèitire ball-coise a th' annam. Càit an robh sibh ag obair? Bha mi ag obair ann an Dùn Èideann agus an seo ann an Glaschu. Bha mise san oilthigh ann an Obar Dheathain agus a-nise tha mi nam thidsear. Bha mo phiuthar na tidsear. A bheil ise ag obair? Chan eil, tha ise a-nise ann am Muile. A Mhàrtainn, bi faiceallach. A bheil thu gam chluinntinn? 'S e sreapadair a th' annam. Tha an t-àm agam a dhol a dh'obair. Bha e math coinneachadh riut, Alice. Tìoraidh an-dràsta. Tìoraidh. A Mhàrtainn, tha an t-àm ann airson leasan ciùil.